Miming, bakit ka kumakain? Ha? Gutom ka na? Gutom ka na? Ha? Yung totoo. Gutom ka na? Ha? Miming. Shh. Gutom ka na? Kumakain ka? Hindi nga. Yung totoo, Miming. Miming. Uy. Ano yun? Busog ka na? Di pa. Ming. Miming. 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 Shh. Bakit? Gutom ka? Gutom ka? Miming, gutom ka? Miming. Ta.